Lagèe ulôn tuan jih. Kembar. Maka bu bèk lakèe-lakèe ileumèe bak ulôn, bah. Nyang lôn maén kon ileumèe. Bah. Ladôm awak akrobat ileumèe meukat. Jimat, tangkai, teuntak, teubaci, dan 16 ubak keubai. Impok lé tangieng meuninggai. Göt, meusilia inong-inong teuntra, beubinoe keumong muka. Ilôn nyan cong, meuseu na ileumèe inong ngon singai 2 miliar singai péng ganyang gantong. Nyoe na ileumèe peukeunong inong, inong meukat aneuk nyak peukeunong. Cok ileumèe cut lom pueng, péng jikeubot. Jih deuk tanyoe cirét. Tambah. Meunyoe hana kameukat ileumèe, peucit kameukat, habéh hiburan. Até neuka seunang, ubat teuh lôn tuan. Meukat lagot, hana lagot, hai kukira, nyang penting jih wajéb usaha bagi geutanyoe. Nyoe kan? Dan ilôn ada hana lagot, hana meukara, pakon? Ureueng kaya meukat, peurusan lagot hana. Ye, jukhe, peue jumoh kèe hana hi ureueng kaya, peue dah jukhe. Ya, hai, hai, kalon, kalon, nahi, nahi ureueng kaya. Nyoe nyang peugah hi pre ubat. Hana patéh lôn ureueng kaya jak u gampông, nyan cong. Pat gampông kah? Lôn tinggai di Kecamatan Keumbang Tanjung, Kampung Blang, Desa Meunasah Mé, Pemukiman Kampung Hasan, Kabupaten Pidie, kota jih Kota Sigli. Nyan lewat kantor camat na jalan lam blang. Lewat lam blang nyan na gampông, gampông lôn tuan. Lewat gampông nyan anda teumeuseula na simpang peuet. Bak teungoh-teungoh gampông nyan. Neudong bak simpang peuet neungieng keu arah uneuen. Nyan cok, na rumoh raya saboh tingkat dua warna putéh. Di ateueh na parabola dua boh. Ikeue na kolam renang. Kon cilé-cilé. Ata Haji Samsuar. Ilôn rasa sampai rumoh nyan kamoe di dalam. 15 meter di uji. Di rumoh warna kuning, permanen dua boh kama. Karena Allah nyang dua boh kama nyan rumoh ulôn tuan. Ureueng geurundong teubaun teukeutôt. Geucok kitab jeuet keu teupông keu awak nyoe jamu. Aliang guot, ngon peuguot, ngon meulisan jok. Kemudian geuboh ié unoe, aliang geubuliet-buliet ubé inoe. Keu awak Arab, sibir, keu Aceh, majun, lôn tuan boh nan, majun pusaka alam. Majun pusaka alam. Tapi saba beuh, nyoe kalon keudeh lé bèrèh geutuléh. Atra hana neupeugah pancuri keu umat Nabi, hana neupeugah peurampok keu umat Nabi, nyang na neupeugah aki lebu la umati, ureueng sulet keu umat Nabi. Meunyoe hana iteubiet binan binatang, tergolong lôn ureueng nyang sulet, berarti hareuem tamong syeuruga karena kon umat Muhammad. Keempat, kalon keudeh. Warga dulu, warga dudin, ketiak sama berbulu, bau lain-lain. Hei, puan! Hei, puan! Tiga! Ha, asisten, bagah. Bagah lagi, ya. Duduk, duduk. Lahé thôn 1965, kon jih lôn. Nyang ban, ya? 54 thôn. Kah? Nyang ban, aneuk nam boh. Ya, inong lhèe. Kon maksud inong, ureueng inong lôn. Aneuk inong lôn lhèe. Aneuk agam lhèe. Nyang ban, lôn sambông kheun. Geupike ureueng inong lôn lhèe. Inong tok saboh. Walaupun saboh, meutrang dari. Jeunamé, 35 manyam jeunamé. Soe peugah hana dari? Kampék nyoe hat. Galom glah 15 tu. Nyang ban, kalon keudeh.